Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашмашсем вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкулта пуҫламалла. Анчах шаннӑ кайӑк йӑвара пулӗ-и? Аграри шкулне ҫӗклесси палӑртнинчен юлса пырать. Хӑш каналта, миҫере, мӗн вӑхӑт эфира тухаҫҫӗ? Ҫакна палӑртма суйлава хутшӑнакан партисемпе кандидатсем республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче шӑпа ячӗҫ. Шупашкара кайса кун ирттерместӗн, вырӑнтах усӑллӑ канаш илетӗн. Эндокринолог, нефролог, пульмонолог, гастроэнтеролог тата онколог кӗрекен мобильлӗ поликлиника кашни района ҫитет. Аслӑ шкулсенче пӗр вырӑншӑн вӑтамран 5-4 ҫын тупӑшнӑ. Ӗҫ профессисене алла илес шухӑшлисем те ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫапах та ҫивӗч ыйтусем те ҫук мар. Кӑҫал республикӑра профессиллӗ пӗлӳ паракан 25 вӗренӳ учрежденийӗ яш-кӗрӗмрен документ йышӑннӑ. Аслӑ шкулсен йышӗ вара 12 тӑрса юлнӑ. Пӗлтӗр 13 пулнӑ. Атӑлҫири патшалӑх технологи университечӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи уйрӑмӗ аккредитацине вӑхӑтра тӑсманнипе кӑҫал студентсене вӗрентеймест. Патшалӑх шучӗпе вӗренес шухӑшлисем 19 пин ытла ҫын. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне тата Чӑваш патшалӑх аграри университетне вӗренме каяс текенсем йышлӑ. Информаци хӑрушсӑрлӑхӗ техникӑпа ҫыхӑннӑ тата ытти специальноҫе ытларах суйлаҫҫӗ ҫамрӑксем. Стоматологи, педиатри енӗпе конкурс кӑҫал сахалланнӑ. Ӗҫ профессисене илес текенсем те нумайланса пыраҫҫӗ. 2000 ытла заявлени йышӑннӑ. Районсенче вырнаҫнӑ профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче конкурс ҫукпа пӗрех, терӗ республикӑри вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева. Пӗр пек професси паракан техникумсене пӗрлештересси пирки те калаҫрӗҫ канашлура. Медицина тата педагогика кадрӗсен ыйтӑвне мала кӑлармаллине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. До начала пандемии услуги центров занятости Сусӑрсене квотӑсемпе ӗҫе вырнаҫтарас ыйтӑва та татса памалла. Халиччен ку ӗҫе хут ҫинче ячӗшӗн ҫеҫ пурнӑҫлатчӗҫ-ха. 2022 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен Раҫҫейри ӗҫ портал саккунпа килӗшӳллӗн пӗтӗмӗшле вакансисене пухакан лапам пулса тӑрать. Малашне ӗҫпе тивӗҫтерекенсен вӗсен йышӗ 25 ҫынран ытларах пулсан хут ҫырмасӑрах ҫак базӑна хӑйсен вакансисем ҫинчен пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Раҫҫейри пӗрремӗш аграри шкулӗ Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗнчи пӗлӳ ҫурчӗ вӑхӑтра хута каймалла. Контрактпа килӗшӳллӗн авӑн уйӑхӗччен подрядчикӑн ӗҫсене вӗҫлемелле. Анчах та хальлӗхе Кашмаш шкулне ҫӗклесси палӑртнинчен юлса пырать. Сӑлтавӗ – проектпа смета хучӗсене улшӑнусем кӗртме тата патшалӑх тӗрӗслевне ҫӗнӗрен тухма тивни. Шкула вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе ҫӗклеҫҫӗ. Унта 108 ача вӗренӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев шкула вӑхӑтра хута ямаллине палӑртрӗ. Хальлӗхе ҫуртӑн 98 проценчӗ хатӗр. Шкул патне пымалли ҫула туса пӗтернӗ. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе чылай вӑй хумалла-ха. Пӗлӳ ҫуртӗнче лифт лартмалла, шалти ӗҫсене вӗҫлемелле. Вӗренӳ пӳлӗмӗсем валли хатӗрсем туянса вырнаҫтармалла. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен нумай та вӑхӑт юлмарӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хӑрушсӑрлӑх енчен мӗнлерех хатӗрленнӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикинчи террора хирӗҫ кӗрешекен комиссипе оперативлӑ штаб пӗрле ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Вӗрентӳ учрежденийӗсене вырӑна ҫитсе тӗрлӗ енчен тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтересси тата террортан сыхласси те ҫак шута кӗрет. Ҫакӑн валли кӑҫал республика хыснинчен 110 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку икӗ хут ытларах. Пӗлӳ кунӗнче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсен уйрӑмах тимлӗ пулмаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ларура ҫитес суйлава хӑрушсӑр ирттересси пирки те калаҫрӗҫ. Виҫӗ куна пырӗ сасӑлав. Ҫакна шута илсе хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗнче икӗ кун шӑпа яраҫҫӗ. Ӗнер пичет хатӗрӗсенче хӑш кандидатпа партин мӗн чухлӗ лаптӑкра агитаци ирттерме май пуррине палӑртнӑ пулсан, паян телерадиоканалсенчи эфир вӑхӑтне палӑртрӗҫ. Пӗтӗмпе 4000 минута яхӑн. Партисемпе кандидатсем ҫак вӑхӑтра тӳлевсӗрех хӑйсем ҫинчен каласа пама пултараҫҫӗ. Номер 7. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне суйлава хутшӑнакан партисемпе кандидатсем ҫапла мӗнле черетпе пичетленессине эфира тухассине палӑртрӗҫ. Закона пӑхӑнуллӑн вӗсен хаҫатпа тата телевиденинче. Тӳлевсӗр усӑ курма май пур вӑхӑтне тата пичет калӑпӑшне. Ҫак иккӗмӗш хушшинче эпир кашни партине, кашни кайната мӗн чухлӗ калӑпӑш эфир тата мӗн чухлӗ калӑпӑш хаҫатри пичетлеме пуррине ирттертӗмӗр. Авӑн уйӑхӗн 16-мӗшчен кандидатсем тата политика партийӗсем средства массового хатӗрсенче агитаци ирттерме май пур. Эфир вӑхӑтне тата пичет калӑпӑшне палӑртса шӑпа янӑ ҫӗре 7 телерадиоканал тата республикӑри 30 яхӑн хаҫат хутшӑнчӗ. Пур кандидатпа парти те пӗрешкел вӑхӑтра тата пичет лаптӑкӗнче хӑйсем ҫинчен пӗлтерме пултараҫҫӗ. Агитаци материалӗсем ирхине е каҫпа каяҫҫӗ. Ҫакна кашни телерадиоканал е редакци хӑй палӑртать. Наци телекуравӗ, наци радиовӗ тата тӑван радио суйлавпа ҫыхӑннӑ материалсемпе паллаштарма кунсерен ҫуршар сехет уйӑрать. Уйрӑм чир-чӗре сиплеме ял ҫыннисен район центрне е Шупашкарах ҫитме тивет. Тухтӑрсем, паллах, хӑйсем те халӑх патне куллен тухса ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗ пулӑшнипе республикӑра темиҫе мобильлӗ поликлиника йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри Муркаш тӑрӑхӗнче пулчӗ. Районти тӗп больницӑна Шупашкарти тухтӑрсем килессине кунта пурӑнакансене малтанах систернӗ. Ҫавӑнпа сыватмӑшра иртенпех черет пулнинчен тӗлӗнмелли ҫук. Эндокринолог патне килнӗ. Мӗн кансӗрлетӗн? Кансӗрленнине сисместпӗр ӗнтӗ, но сахӑрӗ пысӑк та-ха ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки пӗлме килтӗмӗр, мӗнле юсанмаллине. Халь черетре кӗтсе ларатпӑр, ман черет ҫитмелле. Тухтӑрсем район больницине килни питӗ меллӗ, палӑртаҫҫӗ черетре ларакансем. Шупашкара кайса кун ирттерместӗн, вырӑнтах усӑллӑ канаш илетӗн. Эндокринолог, невролог, пульмонолог, гастроэнтеролог тата онколог. Асӑннӑ специалистсем район больницинче ҫитменнипе Шупашкартан килнӗ тухтӑрсем патне кашни лекме тӑрӑшать. Виҫӗ ҫыннах килсе эпир Юнкӑ ялӗнчен. Прием лайӑх иртрӗ, веҫех тӗрӗслерӗ пире. Специалистсем кунта килни питӗ лайӑх пире. Хулана кайса ҫӳреме йывӑр. Спасибах пире ҫакӑнта килсе тӗрӗсленӗшӗн. Пациентсем нумайрах килеҫҫӗ анализсемпе. Эпир пӑхатпӑр, хӑш пӗрисенче Шупашкара яратпӑр. Нумай кунта лечение назначать тӑватпӑр. Районсене тухса ҫӳрени ӑсталӑх пухма та май парать, пӗлтереҫҫӗ шур халатлисем. Кашни ҫыннӑн расна чир. Эппин, кашнине хӑйне евӗрлӗ сиплемелле. Специалистсем пирӗн пата планпа килӗшӳллӗ килсе тӑраҫҫӗ, пӗрремӗш хут килмеҫҫӗ. Ял халӑхӗшӗн ҫак йӗрке меллине, усӑллине курса эпир ҫакӑн пек ӗҫе малалла та туса пыратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Сергей Емельянов. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре ковид-19-па 77 ҫын чирленӗ. 62 сывалнӑ, вуннӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра час-час кӑшӑллӑ вирусӑн Инди штаммӗ ҫаклатнисене тупса палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти Ҫурҫӗр поликлиникинче 240 сипленекен кашни виҫҫӗмӗш ҫын ҫак амакпа аптӑрать. Кӑшӑллӑ вирусӑн Инди штаммӗпе ытларах 35 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем чирлеҫҫӗ. Асӑннӑ амак паллисем ковид-19 евӗрех. Ӳслӗк, сенкерлисем туртаҫҫӗ, ӳт температури ӳсет. Ҫапах та Инди штаммӗ хӑйӗн паллине те хушать. Вар-хырӑмпа пыршӑлӑх тытӑмӗ пӑсӑлать. Ытти чирпе танлаштарсан Инди штаммӗн ҫынсене ерес хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Самое грозное осложнение, конечно, это... Вирус организма кӗрсен вӑл унпа кӗрешме пуҫлать, анчах вирус ҫӗнӗ пулнинчен вӑл ӑна уйӑраймасть. Организм хӑйне хӑй хавшатать. Ку чирпе ҫакӑ чи хӑрушши. Эпир ҫакӑнтан питӗ хӑратпӑр. Унпа аптӑракансене сиплеме те питӗ йывӑр. Чылай чухне ҫынсене ку чирпе ӳпке шыҫҫи аптӑратать. Кӑшӑллӑ вирусӑн Инди штаммӗпе чирлекенсем чылайӑшӗ прививка туман, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Сыхлӑх эмелне ӑша яракансем чире ҫӑмӑлрах ирттереҫҫӗ. Республикӑра паян 270 пин ҫын ытла прививка тунӑ. 230 пине яхӑн вакцина икӗ компонентне те янӑ. Палӑртнӑ хисепе ҫитме Чӑваш Енре пурӑнакансен тата 14 процентне прививка тумалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Надежда Макашина, Георгий Кривошеин. Роскосмос патшалӑх корпорацийӗн ракетӑсене сумлӑ ҫынсемпе тата паллӑ пулӑмсемпе ҫыхӑнтарас йӑла пур. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче Байконур космодромран халӑхӑмӑрӑн ятне космоса ҫити ҫӗкленӗ Андриян Николаев космонавт сӑнне вырнаҫтарнӑ ракета тӗнче уҫлӑхне хӑпарчӗ. Халӗ вара ку ракетӑн хӑйне евӗрлӗ копине Шупашкарта та курма пулать. Мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе хисепленекен паркра вырнаҫтарнӑ ӑна. Ҫӳл тӳпене икӗ хутчен хӑпарнӑ Шуршӑл ывӑлне Андриян Николаева халалланӑ ракета кӳлепине кунта Шупашкар хулин кунӗ тӗлне вырнаҫтарнӑ. 5 метр тӑршшӗ, вӗрсе карӑнтарса тунӑскер пӗчӗккисене ҫеҫ мар, аслисене те илӗртет. 1962-мӗш ҫулта тӗнче уҫлӑхне хӑпарса чӑваш ятне ҫӑлтӑрсем патне ҫитернӗ Андриян Николаев сӑнӗпе юнашар чӑваш эрешне те вырнаҫтарнӑ ракета ҫинче. Виҫӗ хӗвел те ахальтен мар. Халӑх халапӗ тӑрӑх ӗлӗк чӑваш тӗнчине виҫӗ хӗвел ҫутатнӑ. Тыр-пулӗ те ӑнса пулнӑ, ачи-пӑчи те йышлӑ ӗрченӗ, халӑхӗ те телейлӗ пурӑннӑ. Анчах та усал вупӑр икӗ хӗвелне пӗтернӗ. Ракета макечӗн авторӗ Данил Шаликов палӑртнӑ тӑрӑх виҫӗ хӗвелне те ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратни ырӑ пурнӑҫ палли пулмалла. Рисовать везде знаки этих трех солнц. Халаппа килӗшӳллӗн май килнӗ таран хӗвелсене пур ҫӗре те ӳкерме тӑрӑшмалла. Ҫапла Чӑваш Енре ӑнӑҫупа ҫураҫу хуҫаланӗ. Байконур космодромран тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ ракетӑн аялти пайӗнче шӑпах виҫӗ хӗвеле вырнаҫтарнӑ. Халӗ вӗсем пирӗн ҫине космосран ҫутатаҫҫӗ. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Андриян Николаев сӑнарӗ те чӑваш халӑхӗшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр вырӑнӗнче. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнипе ҫеҫ мар, пурнӑҫ тӑршшӗпех тӑван республикӑшӑн, тӑван халӑхшӑн тӑрӑшнӑ ҫын вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Павел Лисицын. Алӑ ӗҫӗн ӑстисене пӗрлештерекен пуянлӑх. Пӗр уйӑх ытла ӗнтӗ Чӑваш Енри пултаруллӑ хӗрарӑмсем республика карттине тӗрлес енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пур районти ӑста та хутшӑнать. Вӗсем хӑйсен тӑрӑхӗсенчи хӑйне евӗрлӗ те кӑткӑс эрешсене карттӑн пӗр пайӗнче, района палӑртакан вырӑнта тӗрлесе кӑтартаҫҫӗ. Авалхи вӑхӑтра пирӗн мӑн асаннесем пӗр ҫурта пуҫтарӑнса улах ларнӑ. Унта вӗсем алӑ ӗҫне те тунӑ, пӗрле апатланнӑ та. Мӗнех, ҫак йӑла-йӗрке паян та манӑҫман-ха. Сӑмахран, Етӗрне тӑрӑхӗнчи Пушкӑрт ялӗнче ҫак самантра апатланаҫҫӗ, унтан вӗсем пурте пӗрле район карттине тӗрлеме пикенеҫҫӗ. Пушкӑрт ялӗнче пурӑнакансем авалхи алӑ ӗҫӗн ӑсталӑхне ламран лама, ӑруран ӑрӑва куҫарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та район карттине тӗрлес ӗҫе те вӗсем пысӑк йышпа пуҫӑннӑ. Кунта ҫамрӑксем те, аслисем те пур. Кам ӗҫпе, кам шухӑш-канашпа пулӑшать. Тӗрӗне симӗс, симӗс тӗспе нумайрах тӗрлемелле мӗнле? Симӗс тӗс паллах вӑл, ҫутҫанталӑк тӗсӗ. Ҫавӑнпа та унпа тӗрлесен илемлӗрех пулмалла. Вулавӑшра чылай ҫул тӑрӑшакан Вероника Филиппова 2003-мӗш ҫултанпах тӗрӗ ӗҫӗпе кӑсӑкланать. Пӗлтӗр вӑл «Сурпан пӗрле» акцире район ӑсталӑхне тивӗҫлӗ шайра кӑтартнӑччӗ. Хальхинче тӑван тӑрӑх карттине тӗрлеме те ӑнах шанса панӑ. Вӑл питӗ чыс тесе шутлатӑп. Пирӗн тӗрӗҫӗсен ӗҫне хакланине туятӑп. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫе хампа пӗрле ҫамрӑксене явӑҫтарас терӗм. Пирӗн тӑрӑхри сурпан тӗрисене ытларах ҫак карта ҫине вырнаҫтарса илемлетсе кӑтартасшӑн. Пирӗн тӑрӑхра мӗнле тӗрӗсемпе, мӗнле тӗссемпе усӑ курса тӗрленӗ ӗлӗк, ҫав тӗссене усӑ курса, узорсене усӑ курса тӗрлесшӗн. Тӗрӗ тӗрлесси вӑл кӑткӑс ӗҫ. Йӗппе-ҫиппе район карттине сӑнарласси чунра пысӑк яваплӑх та ҫуратать. Ҫавӑнпа та ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫ мӗнлерех пынине ялти ӑста тӗрӗҫӗ 75 ҫулхи Ольга Петровна та сӑнасах тӑрать. Район карттине тӗрлесси вӑл ҫӗнӗ ӗҫ. Ӑна нихҫан та пирӗн пурнӑҫра пулман. Мӗншӗн тесессӗн тӗрӗ тӗрлесе ӑна ҫутатса парасси хамӑн район ӗҫне вӑл тивӗҫлӗ ӗҫ тесе шутлатӑп. Кайӑк ӗрчететпӗр, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчететпӗр. Ҫавсене пурне те йӗркепе-йӗркепе тӗрлесе кӑтартсан лайӑхчӗ терӗм. Мӗншӗн тесен тӗрленӗ ҫӗрте тӗрӗре ҫав чӗрчунсем, кайӑксем, тыр пӗрчисем веҫех пур. Район карттине тӗрлени йӑла-йӗркесене упраса хӑварма пулӑшнипе пӗрлех чӑваш тӗррине аталантарма та пулӑшать. Ҫак пуян ӑсталӑха ҫамрӑксем те ӑша хывма ӑнтӑлаҫҫӗ, вӗсем те пӗлтерӗшлӗ ӗҫре хӑйсен йӗрне хӑвараҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш класра тӗрлеме пуҫланӑ. Мана Вероника Михайловна вӗрентнӗ. Мана питӗ килӗшет тӗрлеме. Районти ӑстаҫӑсем ӗҫсене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Унтан татӑксене пӗрлештерсе пӗр пир калӑплӗҫ. Вӑл Чӑваш Республикин эрешленӗ иккӗмӗш картти пулӗ. Пӗрремӗшне ӑстасем 1937-мӗш ҫултах тӗрленӗ пулнӑ. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Мускавра кӑтартнӑ. 11 маҫтӑр тӗрленӗ ун чухне. Халь ӗнтӗ кашни районтан пӗрер е икшер маҫтӑр тӗрлесен вӑл 21 районтан вӑл 40 ҫынна яхӑн пулма пултарать. Ҫак ҫынсен ячӗсем историне кӗрсе юлмалла тейӗпӗр. Тӗрлӗ район ӑстисен пӗрлехи ӗҫне сумлӑ уявра чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пахалама пулӗ. Вӑл Чӑваш тӗррин музейӗнче хисеплӗ вырӑнта упранӗ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин. Ача-пӑча лапамӗ, музей, Ҫӗнӗ ҫул. Ҫаксем пурте Мӑштавӑшра. Шупашкар районӗнче ял уявӗ иртрӗ. Яла кӗрсен мӗн лайӑх? Ача-пӑча сасси лайӑх. Шупашкар районӗнчи Мӑштавӑшра ача-пӑча туп-тулли. Уявламалӑх та сӑлтавӗ пур. Пӗчӗккисене вылямалли лапам хатӗрлесе панӑ. Мӑштавӑшсем питӗ хастар. Маларах ҫырма пулнӑ вырӑна ҫӗрпе тата хӑйӑрпа хӑпартса лапама тӳрлетнӗ вӗсем. Ҫак лаптӑка эпир турӑмӑр Чӑваш Республикин автономине туса тунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ ятпа кашни яла ҫӗршер пин укҫа панипе турӑмӑр. Питӗ ҫак лаптӑка тунӑ ҫӗрте Апаш тӑрӑхӗнчи Мӑштавӑш ялӗнче пурӑнакансем вӑй-хӑват нумай хучӗҫ. Ҫак лаптӑка тунӑ ҫӗрте спонсорсем пулӑшрӗҫ. Ватӑ тавраш пулмасан йӗрке те пулмасть теҫҫӗ халӑхра. Виталий Ананьев Мӑштавӑш ялӗнче мӗн ачаран пурӑнать. Кунтах вӗреннӗ, ӗҫленӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура. Виталий Александрович ҫитӗнекен ӑрӑвӑн аваллӑх пирки манмалла марри ҫинчен калать. Ҫавӑнпах ял уявӗ тӗлне ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Ял хушшинче нумай-нумай ӗлӗкхи япаласем пулнӑ, ватӑсем кайса пыраҫҫӗ. Вӗсен усӑ курнӑ япалисене эпир тимлесех тимлесех юлнӑ япалисене нумай-нумай япалине ҫунтарнӑ, пӑрахнӑ. Юлнӑ япалисене майлаштарса музей йӗркелерӗмӗр. Мӑштавӑш ялӗнче чӑваш халӑх паллӑ сӑвӑҫи Уйӑп Мишши ҫуралса ӳснӗ. Музее шӑпах ун ятне панӑ. Кунта ӗлӗкхи япаласем питӗ нумай. Вӗсене пӗтӗм халӑхпа пухнӑ. Кустӑрма, суха пуҫӗ, краеведени кӗтесӗнче сӑпкаран пуҫласа чашӑк-тирӗк, чӗрес, хутӑр, йӗке таранах. Эх, тус-тӑван, мӗн тери аван, пурте пӗрле чун паян савӑнать чунтан. Халӑх ял уявне маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫул ыйтӑвӗ ҫивӗч пулнипе хӑйсем пуҫарса ярса укҫа пухнӑ. Халӗ вӑрман урамӗнче ӗҫсем пыраҫҫӗ. Яла хӑтлӑлатмалла. Ҫак тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ кунта. Ку вара яш-кӗрӗме те ялалла туртӑнма май парать. Акӑ кунта малтан 70 ҫурт ҫеҫ пулнӑ пулсан, Паян 130 ытла хуҫалӑхра шӑв-шав тӑрать. Мӑштавӑша илемлетме, пуянлатма, хӑтлӑлатма хутшӑннисем вара Хисеп хучӗсемпе парнесене те тивӗҫрӗҫ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Семенов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.